Oncho murigiria abaremi bari berigeti insebono ye company bacho trading nigo bakorokorobeka kwa buri tokoria rero ogoika ase chiabisi chiama simba bakwe murunganiria okunrirwa kwabo kolengana na barune gwate abuna igo bate abuna omo DCC nigo banabwente kuligitambuka rukyabo asagote abuna nigo barokane kunrirwa abuna tokomanyigwa hasenchira yoboime Magega y'abaremi koimukia egetambukiro na baigo kugacha enibo yabo ase kampuni ya Ibacho Trading nigo besokire na kwerera okuonererigwa banyorire ase gekabataranyora efaida ogoika bono okwana omunyakerogo Abel Moranga nigo aenekebuna okungusana na kwaberego koenekigwa ekikirira amasakara abo nebintu binde gotamigwa gochia asabisi yomo DCC abanashe abanjorete amone kamati yane tobeke binte bino dabia bere bikubwa se myaka 12 actually kero mwaka twakalire dividends lakini ase myaka ya 12 abanyene bairwe ya moyoka bono nakiagerete abanyene bagachamo baganchora ebinte bionigwe kero mundanya ole yakia yagenda boya igorero gotwacha somutisi ekara abare ngororo babekire to wanted bagatami binde bigochotisi nonya nabo nigo abaremi abo bakorokorobekana kwa mulembe goika abisi chama simba asibali nekirenga egioko enyorera chi title deed nigo boigo bamucha omulikyobo asirieta onsongo kumugania kwerusianania na mangana abwaterentie e kampuni eyo bare omoremi baja trading company direct wacha masimba abanta bange nondisi okumiri igotwa etiriri ngane elimo Monday saa 3 Ibacho to ebijibesa jito ebijito biche bionsi bi documents Johnson to chinyora Ibacho saa 3 itaito chichamare mo Johnson bi Monday chitoke Ibacho ntotage timangana yo macheso onsongo abera bwaje ntutati komoro biongozi bieto biro bigo tokwata libinte bieto buyamono nyasaba konye na mwagojire nyasaba ikikabuye nigo banchira na kumira na litkoria Jumatatu ase society ya Ibacho iliyokonyora enibo yabo yonsi nigo bagania obolingolia gokorwa asoboime iliyokwenekia nkonyora bale amasakara yoboene masimba twakwanire na inde twekere lichibwelimo batote twegwana renga jitu ko ya Jumatatu abalimi baito batokari bacho bonse elinde bintu ebyana nwe kiagere twere tonsonge bintu bite bacho twakana ntogoja kubiri masimba kyatali masimba twa maere ndio ya masikani ari twa maere bintu bite bachari saati na intu biche saatio na inda abyana no amasikani yaba na disi yatotebi na abantu baito banjane baisaneke bintu byabo bichekiwe engakie yotwarwa esengenjo ngabicheki usachi yakoru tomanyanga mbiyabire ntoyegwe bintu byabo kora ekie kitwaro eri bageri twenti matata ngo tekobere na ndo nsongo bono intu twasabire buna abamonsipi tari gotutenenera saini gotaito ikine kia twancherana ndo twancherana bali baro banyare gotora tubakatwike nekerengo keria abantu baitu batagite yes magayo kugayana engane yoni go baikera lichibu askolende bagosereire gochigokora okorobekana onyemba konyora oboine bwabo into ebintu byeto muna twacha masimba twachera amagoro nande Ibacho ntware ngona amagoro ono twari erueira abarayi baito batebanga mantu Jumatatu tonyore ebintu byeto byonse onye twabinyora no mweshimiwa bagoteba tutandamana aronto konyara abo turasa none ebintu byasinga ndoriko bitigana toko byamarembe amanyinga ngo itera tori Frida Kerubo, Ndizi TV.